It's like kuba nidutyulwa kanjalo lo muntu uza kume back yabo ufuna undibethe enqinsi yena xa ebusy itsala ikrigger yakhe mna seniguquka mna so ilapha indibetha khona it's like xa guqukayo indibetha suba iyama apha nakhumbula ke nabalisi bani ndibethe la muntu wasethambo yabo ngokumbetha la meko sabathona savaye eziya sasigama lami yabo eNigeria yabo daphambana kungo izinto njengoba bezingenzi kube ngacishi even nale bisanondibetha phakathi philisi oleka is like muskola sometimes ringela bantu cisha njani. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Oh, isagalanga neno angabafuna ukuphoswa yilento usikuphathelo kuhle kodwa ngena Ikuseba fobethu kanjani ngulayizo kaNganomqathu Ncweni uJolo Mpango wamuqenge yabethole lo mthokazi kulamhlaba wangaphelethi free kulale semqhukwebe phambi kwesasikolo esikhulu boarding school abayibiza ngoba insokota kodwa mnanza khabezini iyeke lo we siphinde sakhona with another new episode kanye apha New Wave podcast mchanami sizile kuthiwa conversationally, educationally, qhubezela uyeke kuba uyazi lonto. Alright, masikhaleze ke bafowethu singabe sizitsala sikhaleze singene emxholweni. Andiyami nedwa namhlanje ndihamba noEiko bafethu. uEiko ke namhlanje nosomchophisela yona. Beniyibonile mos episode yakhe nathetha izinto. Kukhala abantu sifuna part 2 sifuna uEiko aphinda aqhubezele. Now simbuyisile uEiko khona apha endlini uzanithatha anibeke aphendule kanye nemibuzo yenu. Eiko nje yami kanjani? Ngele grand puti wena. Kumocha mnganami man. Mfowethu masiqala apha. Ever since ke ngoku iphumile episode ne. I think the reason why ubulapha ubukhalela uqhethisa umyalezo ba you are a changed man indeed and then also ubufuna nokusa awareness ebantwini yabo uzama ucebisa nabo basaphila kula life ye crime ba mabazibuyisa. Okay, now uyaphuma episode abantu bayibona oqala kakunixelela ekuhlaleni kwabanjani man nakubantu abakwaziyo social media and everything kwenzeka ntoni emva koko. Okay, kasi bebelieve kasi yabo bayayazi yonke lo mari le nto itshintshe ispan yabo ngoba ispan boy manager babi screenshot abale ngiqale pha uspan pha 2021 so wonke lo nyaka bayazi background bazi lo muntu right boy so abayibelieve lo ba hayibo njalo ubanjwe njalo ubanjwe yini udutyulweni yabo aphela bacelisela bathi hawu uyaxoka yikho lo ayinguwe lo muntu wena yabo it's like yabo ngendlela yona yabo uzibalisa ngayazi ayinguwe lo wandiyaxoka yabo it's like la ndenza for content yabo is not a content yabo ireality yabo yasenzeka la nto kum yabo. Okay, mara abanye abantu yabo it's like kukho nabantu abantu Facebook live bayayithanda la nto bafuna ulanto it's like bahalela utshintshe naba yabo bangenza kanjani yabo. Okay, before sibe siyangena sizongena na kwimibuzo and then we give you some time baphinde nawo ongeze ku story sakho as babantu bebe requestile ne. I just wanna ndifuna wena kuba antimos ubuzifundile ne comments xa ubuyeza ikhona the best comment okanye like the eyona comment ngoba umentionang baye kabani ikhona eyona comment uqonda ngaphakathi ebona le ndiyarhalela amanyani kuyiphendula. Okay, kuba ndibethwa kanjani is like ndikhupha kanjani bullets is like right. Okay, sure. Yeah, it's like ndibethwa kanjani it's like kuba ndidutyulwa kanjani lo muntu uza kume back yabo ufuna undibethe enqinsi yabo khamna lapha yena xa ebusy itsala ikrigger yakhe mna seniguquka mna so ilapha indibetha khona it's like xa guqukayo indibetha suba iyama apha ngoku ima kum enyameni sungaphakathi yabo qha kwendlala ngayo mna nje bilapha enyameni yabo after 3 weeks yade yabanjwa lifele kunguko yabo yakrobe it's like ngomva wayo nothi le black yabo isharp
yabo lena yabo ilapha eback idwadla yabo ihuluwa yansikifele konke lapho ndikhupha khona yabo kulapho ndikhupha khona kaphuma amanzi konke yabo anuka yabo xa libamba sonu ngikhabeni thola lembotyi apha phansi yabo beniboso ulijonga lewe nikhuphile iphuma kanje like zange ndikhuphe ngokundibethwayo after ndayikhupha imari yabo yahlele enyameni kule nyama yona cha manje ngidlala ngayo caba ngoko manje ngidlala ngayo yadi yaphuma yabo yadi abanjwa lifele banjwa kwaye lifele damane ndilanduka konke yabo yadi yaphuma. Oh okay because abantu bebeyiva ngenye indlela bona ingathi kuthiwe dwap ndayikhupha sometimes ithathe is like noba ingathi inyanga ithatha inyanga ngoba okumane ngidlala ngayo njengoba nabo ibambe yabo njengoba nabo ibihleli up yabo okumane ngidlala ngayo ngoba bebihleli apha kule nyama lapha xa kwendlala ngayo yadi abangathi yapha bebona ngathi ufan dam ufuna izicobo zakho apha. Yes, before sibe siyangena ke ngoku straight emibuzweni ngicela ukupithuba lokugqibela ufumane second comment uqonda bayabona ngoku bendiread comments sithi zizezona ngikhalela ukuziphendula like just a second one sizongena kuzo ke ngoku. Okay kuba ngisachaya ukuthi ungathi liphara yabo ungathi ngisachaya chayi mina ngichaya nsile mara indlela endingayo mhlawumbe kuba fast kwami ngiyabo ndiyathina sekundonqena bendihaka online yabo that's why ndiyibona mama ndizama yabo kuba fluent bari bufuyela kwami ke vele yabo ndibe fast kuthiwa ayichayile liphara nangona ngingachayile. Okay ngisho ke mnganami ake awuthi yamithi ayichayi niyayiva nokuba ayichayi le ndodi yekile ngichayo please guys. Okay khadenza sinikela kuyincwadi mntakwethu khawusiphathele apho ba bathina abahlali bethu kule mibuzo bafuna ukuyibuza abahlali bethu kwenzela into babonke baphenduleka sikholwa thina apha kwa New Wave ushiya abantu esithubeni sifuna uba wonke umuntu oneliseke khawungene bhuti omkhulu. Khona ke omnye umhlali nayo oye wakhomenda wathi ufuna ukucacela better ngalento yayenzekayo ngalamini uthi ukhwele esikuteni kudutshulwe umuntu oseback yenzeka kanjani lonto leyo wawugqiba wena uhambe uphinde umazi ba lo muntu udutshulwe 13. Okay ya bhotwa sidutyuliwe ne yabo yalanda islama sami yabetha umjita eback wawa ndavaya umna nazi bucishile isikhathi ndimesekeleni yabo British kubanjwe eback na umjita ucishile phofu yabo na umuntu yabulela phansi yabo nazi bucishile lesikhathi yabo nakulela phansi umjita abameke bebesanosibetha andaboni babaphi bona indibale yabo ndivanyana abo endlini ngixela olide then yaba ndigodusa yabo ndihamba yabo ndigodusa eziwe yabo ndigodusa yabo ezistay soft zakhe ndibuyela pha kum ngoku late yabo ndibuyela pha kum late yabo xa mbuyela endlini ndiyafonela ngitsotsi yabo emise sapapela bekuse ekho umjito uswelekile ubethe 13 diva phake manje ukuthi 13 ngizake ndizibale ngoku silanukayo yabo ndazi uba utheni bekudutyula isithongo bezininzi I didn't count the yabo is like yabo zake ngibale ngoko yabo khandi sizovama xa ngifonela iba andifuna ucisha imjilo ngoba mazi ba yabo ulanukile nokuba yabo ucishile kanye akacishanga yabo iza police ndizoxela ngumjita xa ngifonela bayithena abo khata zibekiwe ezakhoza zakhona zibalayo ukuthi kusengamakhoba amangaphi yabo ngifonela ngumjita lethi bayekuse umjita uswelekile lapho ngoku ingqondo zami is like ba you it's like I believe it's like mina ndaziba ubethu mhlambi usewuso kanye ibona ezazini zange ngimazi ba yabo bethu 13 ngezasikhathi mina ndivayayo ndiyabona imshiya pha kulasini ndizova xa ngifonelwayo yabe bayekuse umjita uswelekile mfethu kwenzeni ubethu 13 umjita yeah. And then waphinda wanento ethi ayiphelelanga phayani kwaphindwa kwafika abantu bezofuna Romane okay kafika apha yabo lamajita vaya ngetrans cha ukujonga kwami lamajita bezongibetha nami yabo cha kungcola ulide Friday ethanda ubethela moseleti yabo ngiba ngobani abo ngobani cha umjita ngoba exela isitho siyabo zilapha itrans bayekuse man uoleti kamjita abafowethu kanziva maqango papa kanti siphinda zingene transini etsotsi yabo umjita ngena cha yes like yabo kaniphumayo dalanda kumjita is like kaniphumayo yabona ndizokwazi ungena mfethu yabo izaphakathi umjita wangena ngaphakathi nyani ngena ngapha benimthatha nimbeke ngoba kwenzeke intoni yamthatha nimbeke bakwenzeke intoni umjita damxele ngoba eksemfethu umjita ngokabethwayo mfethu silike besana ngibonisa ithule ezininzi yabo bonisa intshize ezi9 neuze 1 eluze bese ringa bekufuna utshintshe thambo sifumana intshize ezi2 qho umjita u2 ngoba kuseziphi ngokwezithule mfethu yabo nama rounds agcwele plastic yabo ka Shoprite half so
yabo ngidamfe lokubonisa kwenye indlela and nini umjito oyaziyo xa nimjito icishile konke yabo enama ngifuna benibambe eziwe ngoba mfethu ndiyaspana ngoku yabo afuni bethi busy bendithatha izitool then ndiqoqa umkhosi wami ndidonsa apha ekasi ngifuna yabo yabo it's like angifuni lo line wena so busy kudonsa apha ekasi yabo ndiyagayithela izitool yabo athi umjito okay mfethu ndokufonela lapha ekuseni mara ngoku mina ngo5 ndiyavuka ndiye spa umjito amfonela ngo4 ekuseni nkosi yabo umjita wanika inamba yakhe nje benika inamba yakhe it's like after nike inamba yakhe umjita anika inamba yakhe nyani ekuseni angifonele ekuseni yabofo ndacela mntana ekuse yabo uhlela bekuse jonga bibi ndiyavaya ngokuvaya nobani yabo ndombonisa izithuli baziphi yabo kuba ngibuyanga ndivaya nobani man yabo andana ukif olidulele fran nyana apha laphuma chita athi kusasibana phaselene naye ngoba angeni pha kumingi ingqini yabo ngeni pha kumingi ingqini ngoba kumfo wami andipha kugcola ama20 kwecala lami yabo so ndim ndiyedwa ku26 ngapha yabo nyani ke umchita ndiye kumjita ngesikuta akhwele kumesikuta cha kufanele na uyovusa enye itsotsi yakhe yabo ufuna uzifiseke bayikuse kuva ngetrans cha imanje ayivumi time akamjita yabo yana apha ndombonisa umjita bayikuse mfethu nazi lekudla ufika apha ubuza ubani sebag le ntwana ihlala ebag mara imane sinike izithuli yabo imane isithatha izithuli iyothatha abantu ngayo phansi yabo ba wena uthe kusefuna iza uzi nezantshiza ziyabuza zi9 nalamararo egcala plastic shop right yabo nyalo umjita uthi ngumjita ekusem namalingene pha yabo tuthi mfethu andikopoli le wimfo wethu yabo andikopoli le we yana apha ndombuza umjita ekusefethu awuzukazithatha ngoku le we yabo yana apha divaye ndimbeka umjita ke le black yabo bendithathe ngakuyo yabo ndimbeka uqhanya ibethathe ngoku isithombo zami naye esikhathini yabo esikhathi yabona imlaluka yabo cha yabo thathi it's like yabo ringa kwivideo call mara uringa nabantu yabo ngamabhushi la yabo andimandile we yakho umjita nyana umdrop umjita zangixelele bekuse ubuyele pha wasithatha izathulu kuthini yabo ngisuke esipani ungidibane ngetime yabo abatata abachazayo yabo hey mntanami athi ewe tata wathi igani ziphi mntanami yabo ndathi igani ngigqithise ngazo ni yabo wathi yo ngethili ezagani zinesimnyama yabo lo muntu uzibambile ezagani uyabo uzosweleka agqithanga nelantuka agqithanga ne3 weeks yabo wasweleka ngameke beyusethe ezagani bona kunzima kaloku uthini ndihambe ndiyomxelela bayekuse ezithuli mfethu uba uzithathile zinesimnyama akusuva ezo iyohlamba yabo ngoba zibuyelwa ngamacombotazi ezithuli akusuva iyohlamba ezithuli izoba grand nazo bufuna umisa nazo ezithuli yabo so zange kwazi kuphinde ndihambe lo-communicate namshit bayekuse ngoba naye zangaphinda abuyile kumba usifumene ithuli bakuthini yabo cha izithola xa iwayo masithola bayiwa nazi zawisa manje nizi Okay, wait. Mike yakhe uye wayigila yaphuma. right okay Wazibona nazo ezithulu busithini because iqhawuke kulandawo ubetha so Mike. okay ngoba yena khanga achaze kumba ithuli uzitholile kusekho izithole izithuli mfethu yabo zoyi9 10 plus ngale uzi nalama round yabo akuyi plastic shop right different of rounds yabo ngokuzanga buye kulazongicela bekusefeni sifumene ezoyi yabo namnika kanjalo nami yabo abethwa ngoba zonke sizokutheka zonke ngoba izantshiza sinesimnyama zona ziyazi le way okay yawo ngoku khona apha it's like makhulu wami wangixelela kuyabo it's like kathi uba ekusema landuki manje izimcimbi for yena okay yabo twana imicimbi khaya agoduke pha kumke gaba lapha east yabo nyani ndingena umgalelo webhotile apha ndizithenga isibhotile qha yabo ndizinike ngoku yabo abantu yabo kulapho kukona yabo ndivula khona ibusiness yabo yebhotile siphele zebhotile phinde ndizame ezinye iphinde zabe ezinye iphinde ndimenze manje lo mcimbi yami menze ku-Saturday apha ndiye east nyani yabo phezulu mcimbi support yabo record chomi yami ize mjita yabo support ha manje agidle pha umjita ngengomsekusini ba ivanya Saturday ndithi kusema ndidiniwe fethu ndiyavaya man umjita angafuna uvaya nami yabo abuyele Delft yabo ngoba ubona abantwana bapha kumi yabo bona kusemfoti ndiyavaya ukhe xa useselayo yabo khona mara ndolala yabo fike pha kumfike ndiyalala xa ndifonela ulethi ngoba ekuse umshela ndona apha ichomi yakho yabo uzothatha ichomi yakho apha ngoba ngoku akanamali kodwa ngoku yabo ebeze ngawe apho so umtesta njani apho ndithi kusesikuta sami siflat man khange ndisicharge mara konix ndizokuza mpinsham yabe nyani nomthatha umjita sexa sinyuka ibridge apha eDelft
yabo xa sinyuka ibridge iteksi mfethu ayikwazi is like unyuka ibridge le ucela uqhithike uthi qho ngenyawo mfethu yana athi qho ngenyawo umjita iteksi mfethu ndiyakonye umnana yabo khona enye ex yami bekuthiwa ngusima yabo phayisapho phela ndiyakulo mnana nje sifika pha ufika phandle isitshaje yabo isikuta sami marona ibusiya pha kuwe nyani fike pha kulo mnana nyani ndifaka isikuta eyadini zibe ndisitshaje xa mnana yabo uthi yabo kumba usaphela nto okay yabo pheka yabo isanekhosi yabo ndizokulinda ngakho ngxaki nyani ndimlinda after 2 hours nyani agqiba pha lo mntana ndibone kuseyama sami ngoba isikuta sami yabo sigrem xa mphuma pha kuye estratweni lo mntana apho isikuta sami yiviri asebheka qabhuka bona hayi ne man masilanduke it's like basibeke pha kuwe sisikuta sichonge inyawo Okay. yabo nyaka xa sichonge inyawo apha xa siphuma pha ngasemangcwabeni apha ngase Black Stop yabo xa kwenye time apha yabona ba i-time anye i-Grootman kanye ngukanye umfana mara unxibe isilamba se-Kaizer Chiefs isilamba se-Kaizer Chiefs cha uyigushe suwa nalelo egushileyo cha uyingxilisile man yabo xa kuse baby man cela sikhawuleze ngoba nazi ungxilisileyo ulapha phambi kwethu the xa sigqitha umjito it's like silapha thina it's like asikho kude man dava is like twaka kay 3 twaka is like divide zinkatha apha kumendlebeni ucaba nje lo muntu engcelisayo befuna umbetha apha eback so uyabo taka hey ngoba ndisaloko umcimbi ke namhlanje yabo ibivanye inyandi back eflat up didikse baleka sima baleke lo mntana wele indlela angene kuzawukiza pha eBlack Stop nahle straight ngendlela bona bayekuse kuba is like mayileqena yabo mayabethu umntana bani ngenzanga mhlambe ngoba namantu enza kandazi bami yabo bekse yabo ifuna imbethela ntoni endibaleke nyana apha baleka kwamde uma ngasezirophithini yabo sase Black Stop kuthi gqurhata apha lo bamisa bakhathi bekse tathi police nacela man benihamba nemithi apha xa sanodukelwa ngonyubi yabo sanodukelwa ngani manje basidukelela ntoni sele siye phaa nabantwana balo uba andiyale nto yenzekayo kuzocisha abantu ihamba nabo ndacela upolisi inyani zimfake apha evenini qha upha it's like ngu-2 way moslowa it's like yabo it's like yabo zimoto ezinyukayo nezihlayo yabo it's like yabo uyi-one yabo siyibone le ibisalondubula ngezibotyi yabo Z3 qha yabo young boss siyibone le yabo ndithi kokhathi banango lo misalondubula lo yabo yanapha xa ijika ivan uyabo xa ijika ivan xa ungijita kule wawela yena so mina kume ngqondweni balamntana ubethiwe lo mvaya naye yabo kume ngqondweni balamntana ubethiwe xa nifika apha it's like ijike nyani ivan xa nje kwecala ugcwele abahlali kongoku pha it's like umjita ubethwe imoto ngoku it's like awelayo abona ivan banasi yajika umjita wawela yabaleka ubethwa imoto wacisha yabo isikhathi yabo nifika kuye nomjita it's like ngifana ile methi mfana bekuse hayibo sima kanjani man kulo muntu libesalondubula ngoku xa bendimkhaba kweleli phansi xa bengikera pha ngorhato bekuse habi sumbetha malonga xa ngoku it's like nditheni samkhaba njalo ndakera ngorhata ne abahlali besithi kusenantsi ntshiza kanti kusebi xa istar umjita kuthiwa nanti ntshiza arhata uthetha la ntshiza wayibamba it's like live wayifaka it's like yabo uyifaka etangweni yabo uvula iveni wathetha la ntshiza wayifaka etangweni wavala iveni after kwathi qhilo mnana ngoba hayibo qhilo mnana uqhise yabo seyilaha lo mnana yo hayibo wakhona hayibo excess like yalaha jongo uthi tugulele pha tugule ngulo muntu uyabo cha ngoba khata baye camouflage ngile ba okay ke bahlali hambani istatement lo muntu uchayiswe imoto ngoba bethi ntshiza ngoku uyabo ayibethela kubo le ntshiza ba Ngamakhadi aphi lawo? amakhata pha eDelft yawo and sayibona la mina yabo amakhata pha eDelft yawo xa umjita wayiwina la Thuli leli khata after yabo yafonela ibackup ekuse yafonela ibackup la umuntu uchayiswe imoto solekile umuntu uchayiswe imoto so le yambi yabo lena yabo ayifuna unibetha ngoku apha ebacks like yabo yacisha kwangoko yona ndiyakhake ndiyenze nix and enye into endifuna iveza yabo ngicela la majita manje efika pha kumi yabo wayafuna intshiza afuna ithula afuna iround nazo majita ezoweyini ana rounds pha kumi ngoba kuyakwazi ufika i-enemy kamjita azofuna ithula pha kumbe kuseyithula even yabo kwayizolo ngifonela kumbe kuseveka awenza ithula awuthi anathula majita and dealing ithula futhi anayi ithula nazi ithula siyaxanxabene nabantu samani siza kumi nizofuna intshiza ningenantshiza ngoba lizombethisa majita yabo anazi ithula and dealing intshiza ngoku ndikuyi-line ogren yabo Ayisho ke mntakwethu. No ndiyakuva. Engabe usena umnye umbuzo sena wapho no ale mibuzo ayingomibuzo ncam le it's just nabantu nje abaphikisayo ama
Akem babani nje bophikisayo bayi iyaqoka ikho lento ayithethayo. Akekho umuntu onodutshulwa amaqesha amaninzi kangaka angafi ayikho nje izinto nje akekho umuntu onombuzo straight. Okay. Yeah. Okay, no, xa engekhoyo ke umuntu onombuzo straight mina manje benawo mina umbuzo. Mina yami imibuzo ayitheli. Manje benayo mina umbuzo. Mntakwethu. Ndifuna udibanisa wena nomama. Kule mbuzo wami ne. Umama usichazele ngokukhula kwakho yonke into nokuchinja kwakho ngena kwi life yobukoli yonke lonto lene. Kukho into oyimensionileyo the last episode. Uba niyavana neoledi lakho nizimbinje. And nathi siyayibona silapha banyana uyavana ne. Okay, right. So now ndicela usibonise uba mfethu wena ngohlobo ubusenza ngalo izinto. Ubukwazi ukwenza izinto ungakhange ulicingele ioledi okanye ubusenza into ulicingela ioledi. Umzekelo walento ndiyibuzayo ioledi likhele yathi ukhe waba ihairdryer. Ngiyabo endlini. Wena xa ubuthatha into pha kokwenu ubucinga njani intoni ibifika kuwe engqondweni? Sifuna ubona la mindset yomuntu ochaya drugs ba what was happening to your mind? Okay ngeza sikhathi kwenzeka ntoni kum? It's like ndifuna uchaya ngoku yabo. Isikhathi ngifuna uchaya and ngoku andifuni uyakuse ndingayoropa qala ngekatshaya ngoba bengichayile ngezolo sene calm down. Yabo kufika kumiwe yakuse ndithathe le way ndihambe noyithisa ndikwazi uphinde ndichaye ndibe grand ngoku. Kwazi ukuyokwenza ngoku izinto zami ziphambene lapha phandle. Yabo uyofika la nto kumba akuse ndiyithengise lento kwangoku it's like ndingabe ndiyobila for yona bendithetha abantu phasa bendisithini yabo. Bekufika lo mentality kumengqondo. So xa uchaya i drugs itek ne before ube namandla yokuropa funeka uqala uchaya amandla uqala uchaya qala. So that's why in other words that's why amaparasesa yonke inayaba ya ngoba abakho normal yabo benza lelo kwi-normal yabo yabo benza lelo kwi-normal mindset. Okay. No, awuthambe ngifuna nje uza kuloo ndawo. Think nami ngoku I'm good. Akekho omnye umbuzo endifuna uphinda ndiwugqithise. Ndicinga uba ngoku masiphinde sibaphe umyalezo again abantu yabo oekho abancinci abasekhoyo pha ngaphandle nabazali kanye namanye amajita. We understand awasiyaphila kula life nabasanqwenela uyophila kula life. Khabapha umyalezo. Ndiyayazi nak episode edlulileyo buko wabapha umyalezo but everything change every day yabo khawuphinda ubanike mntanami inje lento makavale ngalamyalezo before I forgot ezinye izinto ndisendele zona but ikhona enye into ocinga ubana ndiyilibele ufuna uyitsho because ndizilibele ezinye into ndingena uya kula voice or note swakho yonke isaflashile bo isaflash it's like yeah isaflashile mara ndiyayazi bazomphikisa nalezo ithetha ngoku ya iza nazo. Okay it's like mna ndinala belief mhlambe yabo ba izinto njengoba bezingenzeki kube ngacishi even nale bisanobetha pha kodwa phela isoleka it's like usikhola samsandringela bantu ucisha njani yeah standringela ba khona ndawo wena uzofaka ulale beat nqa ugule yabo so nala mentality kumo aswaye mhlambe izinto zenzekayo bibingumuntu omhlophe yabo so ngalendlela bona abazama ngalihlamba sithi ayicingi that's why izinto bezikalungi yabo ngoba laqala bekuse wena uzofaka kanje wena yabo. Okay so that's why we plan leadership plan usithetha usithi how many times abantu betry ukula. Okay sensuka nokuphambana is like mphambane kai iphambane kwilanduka ezi2 yabo kwisiganeko ezi2 yabo akhumbula ke nabalisi bantu bethi la muntu wasethamo yabo ngokumbetha la meka sabathona savaye eziya sasigama lami yabo eNigeria eziya yabo daphambana kungoku yabo kulapho is like ngokuthi like diphambana ndilele pha kum yabo ndilele eroomini pha umqa kungcola insimbi zikamakhulu wami yabo ebele igqayekamo somakhulu wami kungcola zona zikwenye iweki yabo yezilabo like yabo zikenye iweki yabo yakawulwethe yabo ibheke yabo zakalwethe iqhala igreen isubukhula box evalekayo gcole phayithe izangxolo ezansimbi ngalami ngathi like khuchu yabo kanti kungelisuku i-brothers alamjita nambethayo ziyonthakathe eNigeria kulapho ngokuthi like ndiphamba nayo endlini ndibona inyoka yabo ndibona inyoka apha endlini qha le nyoka iphinde ijike ingena
kumfi undileka iCousin yami yabo kulapho nimbetha khona apha endlini naye the pull fridge like usisi wami embuthi khosi bayi kusakhona intoni yabo ndithi hama nikusenyoka mbona ndileka ba inyoka undileka qabe ndibethe ngokube ndibetha apha endlini kuyi fridge apha qabe khutsho ngokapha endlini ngokhosi yabo balekela kwenye idladla yawo yabaleka kule ndladla valele kule dladla khamba konke nditsiba nto nditsibiyada apha kule ndladla apha kum opposite la Uncle John tsibiyada apha kuyinja apha yaluma yabo mara ibamba lanja landa kumlomo wayo ngokuya it's like ya khanje yabo sifune phula umlomo wayo lenje yabo amani Mamele ubuJohn Wick man yo. fune phula umlomo wayo lenje ayanyana ukhosa afolele olethi lipilise east ngoku yabo ngathi yenze ngapha ku December la ngoba ulethe basi yabo basela yabo fone olethi nyani olethi lize apha nyani nyani siwe emntwini ngoku apha yabo thi hayi man lento wayenzayo lewa so igama lakhe liCousin Nigeria no wandenza nyani da grand yabo okwesibini ukuphamana kwami bisilanga naphamana ebusuku mara ekseni yabo dasiwe emntwini yabo lethi yabo na Chris la zange ndiphamana bayisilanga bese stratweni enye bekho wayithethe ulethi leyo phamana nsithi likhona ibitho yabo silanga yabo kwesa story into eyenzekayo kuso dibale ngenye ikhondena yabo iphanga se-Lady 9 bale ngikhona cha ukudala ngoba bale ngikhondela yabo ukuyothatha phansi yabo iway pha kuyo yabo cha number 1 man ebusuku yabo ngiphethe makhamisa apha enyana xa ndipha it's like gqitha trans yabo ngigqitha yabo nizibe kuthi gqinga itsotsi ihlala ko 18 khaya cishe umshito gqi awuthi ikho kusena isays hapa vethu yabo sithi kuseyintoni vethu uthi zapha vethu kusekhona indlela besana ibamba ngoba kunxeliwe pha umuntu utipile yabo nyani ekuse umtipele nyami divine na umjita angena umjita yabo nyani sithathiwe yapha cha sithe singena kule dladla yo avayita ngombaka ngathi is like ngathi kuvala umuntu eminyango yabo ngathi kuvala umuntu ngobhaka cango hey it's like lento enzeke ndithatha iDVD napha umjita usibhize ezikamereni yaba sithi abantu oyini umjita uza yena okwesibini apha nami sesithathile ezinye ifoni cha ngoku usasearch apha ikamereni yabo cha mina ngithe xa ngitsala iDVD kambaya akavaleki itsanga okay ulungisa it's like apha ngoku ngaphakathi ayikho iledge yovula icango ke manje ukundikhangela amacephe apha nyalo free samovula nyalo isithathe iDVD sithathe neapp sithatha itheraki yabo iTV avaye nayo yabo inyana apha ndifike pha kwindlu yenja yabo ndibeke pha ilelanka yami yabo sihayelene nomjita ngo baye kuse uthatha iTV mina ndithatha iamp yabo neDVD nyana apha usitama ndibona apha efisteri yo hayi achazela usisi yes nawakhona izinto ezinto apha endlini xa zifaka emgqomeni eziwe yabo ndivaye nazo ndisithengisa kwenye yabo uthengisa yabo kulenye igweja thengisa kwenye igweja apha nyana vrditye la mali crossnight lali ntimi yabo lale pha kum ngoku ngifika pha kum ndlalayo sitoma vaye ayenyanga ukhosi yawo kanti xelele pha kum yabo thixa pha endlini ndithi Mexico vaya naso isitixo yawo avanyana naso isitixo xa bengokule ibanjiwe le ibivaye netheraki benivaya nayo igotshelelwe ngamacingo umjita etransini yabo uzongqalaza ngoba ukhombe kusenako ekuhlala lapha yawo botshelelwe ngamacingo umjita uhlala lapha xa kuyangqongqoza upha kum andiva nix andiva it's like dikhathile libola cross night dikhathile andiva nix yabo xa la time pha iFriday bisedama ukhona xa umjita bambethe yena wasibuyisa eziwe kulapho ngokulamampondo yabo andiyele emntwini yabo ndiphele ndiphamana ngopha kumba ekuse likhona ibitso yabo qawulethe amambomba baye kuse hayi le ngathi ayikho grand yabo kulapha imbayisela khona yabo sihlala laphamana ubusuku bonke ngoku yabo laphamana ubusuku bonke yabo phamana ubusuku bonke ekseni ndwani semntwini after that grand yabo ayisho okay so man kulento ugqibo ithatha awuleleyo ngoku nje butshintshileyo awuke kubuye replays ezinye izinto okwazenza buye replay Romanem ngoba yes like ezinye izinto is like ebenizenza yabo zahlanjwa kuma ezinye izinto so that's why ezinye izinto zingazi ukwenza ureplay yawo okay yeah okay that's why zingazi ukwenza ureplay bahlambi uzokwenza izinto uphinde ezinye izinto ohlamba awukholela kwizinto zesinto zomane ezokubuyela bakuzofeka ureplay kwezinye izinto and then after that episode seyiphumile ke ngo akho bantu mhlambe abathileyo abafikileyo kuwe mhlambe kanye bakufonela mhlambe even kwabangaphakathi eGown mhlambe hey ayikho okay kukhona omnye umfo wami uSiyo Grote yabo umjita
usegawa lomjida yabo yabe sithi kuseyibonile le way yami lontoni yabo uyibonile yalanduka yabo khana ayikho ngisinyariye nomjida ndivaya naye yabo mara besithi kusema bandize nayo naliyethu soyithunvaya naye okay 2013 umjida aphuthi masambe so yabo no new line bike sesobethe mina taxi afumana 50 block before senze after senze le way enye 50 sefuna xa sesigqibile yabo basobethe lo nto nginyani sivaya yaxwayile nami ngixwayile yabo cha sivuke ekuseni sifuna ibethele xa iphumayo pha kuyendlini yabo nyani sivaya yaxwayile umjida nami ngixwayile and andiyazi imangele dladla mina umjida yabo sibonisa kuwe khana xa bajonga sifika sivuthulule yabo pha kuyendlini yana apha sivaya lo mjida sese ngafika le dladla kusekamisa ogata basifela ogata yabo sasechwa nami yabo thule lapha kumari kapha qethule kuyo umjida yabo ba kanjani kumba kayiva mari nansi lapha kum yabo like wathatha umjida wafaka evenini hayibo like ndamanga yabona like yabona amangalise kuba hayibo bava mje ngoku kumna ndihambe ndibuze siba umjida uhlala lapha umuntu ngoba thina siqala kumjida thina sitye qala then sihambe sotyhuna le wego yabo yayi bendibuze siba kusewuhlala lapha uba ngihlala lapha yabo khambe useke ezinye indawana besiya sigele yabo benisiya pha kuyo umjida ngathi umjida umisa pha basizibonele misa kwezastration zibonele inyani niladuka umjida ngikhotsha time yakhe bayikuse umjida ubanjiwe hey time yakhe bizithole kuse ubanje nantoni nethuli de ubanje neganza yaba mara uphi ulaphi khona yabo khona ipole lapha ngaselandini yabo le pole lapha ngase garage cha libele igama layo lapho lethu ilinge lethu yawo phani besitabu bayabo kubula phela ilinge lethu nyandi okay time it takes man bedile lapha ekonini isasa ifro qhauma kamjida saphila ngoku usasa ifro ilankini yabo usasa ifro yabo ebhasini then izobuya ngokithini izobuya iyame nami yenami epole jona wona epole lapha kumlewe khafuna imixelelo time yabo phine evrunyana epole bekuthiwa awu jida ubanjiwe for a tool no yabo jo umjida yandibuza ngoba ekuse dithafe yabo bayikuse iyiphile ebigumi dithafe digrand khathi amamjida epheleni belani ngebhakini wambeka khona ibridge le yabo khona ibridge le xa phuma pheculture abeka kula bridge time yakhe ichungenyana yongena pha kum yawo hayi lo ibe ngikhe nayilanda ukumjida wangikhumbuza ngayo cha bana basegown ya nale yabo nalena nayo yabo bendilandukile lena yabo zanibethe nayo lambe pha ithambo naye bikhe yayikhomenda lo yawo kum mara abantu basekasi yabanye abantu basekasi bayathi hayi ta ekho yale uyenzeka yawo yenzeka lewe and abanye abanhlambi yabo zabe khona yawo banyane yenzeka lewe yabo wabethwa yabo is like then yonke istory is like diphamanisa amajida esigele ba yabo kanjani waphamanisa kanjalo amajida gcine tekenins yawo gcine tekenins like kubhala notes eleni hayi yabo ngikeleza pha umisa imkeki is like ubhala notes cha yendini bethi squad apha back yabo ngichaya apha eclassini yabo bethi squad apha bethi squad yo majida ngibone yabo omfuwara omfu biscuit omfu papa yabo bambone la majida yo kuseka wenze ikho babethi squad kama majida wona awabethi squad uba mna ndibethi squad bandifuna ukwazi ubhala izinose fast yabo bona babethi squad after bahlebe nyuka apha eclassini yabo baphara yabo bahlebe nyuka apha eclassini bahlebe nyuka so umisi waphela isithini umisi ngike gaxelelwe bayikuse qalani phansi bona abava bona yabo banyuka besihla apha eclassini yaba besehla la majida uprincipal asibiza uprincipal abize phuvona amajida kubamda it's like yakwazi uzibahamba yabo sure yeah abize la majida thawulani ngabazali babe ku Friday ngoku uyamajida lwathatha nyandi wasethamba yabo cha ikuse benifunele i90 vaye ngetransport yabo thatha amajida qala yabo ngifike transport yabo ba Friday ba mayingayipha kum mayingazonithatha yabo nandikhwelitisa bana majida wathathe ngokula majida babe sijulile esigela wasepha kumethambo uyoli bajulise bajula amajida yaba jule ajule like iveri ibikhiwa ngecephe yabo bekisosari kuyajula cha zona ihayiza yazo zona zange sifuna udown abazishaya ipilisi yabo sasifuna udown zona okamajida yabo waye hyper ngoko yabo Monday xa it's like Monday xa siyesigela amajida onke it's like awayanga esigela ngoba sabuya Sunday palate kuthiwa it's like ndaya mna esigela Monday kanti hayi manje yiyo la majida kuthiwa yaphamana kuwo yabo it's like ndibenze ntoni ubiscuit ngoba biscuit upapa yabo bongs yabo it's like ndibenze ntoni majida kutheni it's like azophamana ngoba oko wona wayibambe ibhegi yawo it's like yaberinga ngaba ekho like oko kabona ba hype abona apha kuba bazayo yabo it's like abaziyo ba excel amajida chaye kakhulu hype yawo
aphele ngixothwa apha esigele ukuba iyali kagcwaliwe bamphamanisa abantu esigela no sabazole ngivungi zange nangasemkhalweni kaOledi wami zona yawo kakuzo ngathi ziboniwe nazi bazibona indoni yabemkhalweni ngoba ikuseba abantu baphara yabo bathi kuseba ngene emkhalweni kaOledi ona yawo. Okay. The last one is like, how do you see, let's say, yourself in the next like 5 years? Yo man yami ngoku mina ndizibona is like thine fro ndine ingcosi zami yabo ndihlalela ndigrand ndibusy yabo is like kulula ingatalize yabo ukhuthaza abantu bekusema bayilanda uba batshintshe even ka ulutsha lungamameli peer pressure kakhulu libe sendleleni egrand is like and wishelo umuntu is like ahambe izinto it's like lendlela zandihambe and wishelo is like umuntu afuna ukuexperience lento nezinto nandizibalisayo mhlawumbe naxa ufuna experience akuzikwenzeka lento kwanziwa kum mhlawumbe nandisinda kuwazi usinda kuwe uzophila ucisha yabo and there is a it's like kukisathu why yabo it's like kulapha kuliving kusenzeka izinto zenzekayo kuwe zibuhle zibhlungu zinzima zithini mara nyamezela yabo uzame iway out kuyo yabo kuba ikwazeki there is a way out yawo even abafuna ukuchaya mabasikhiphe busy ngento bakhangela isipali bayenza activities nabafuna mhlambe usikhipha busy bafuna sikhona igym nisegymini sikhiphe busy yawo nisegymini kuzoba grand yabo sikhona ne hiking kuyabo kugym siyaphuma siyathini umna be grand kuye kumchayo umchayo akasinto ndaweni nami like ndiyazibulela namba like gogo like asachaya asathini ndingo eco grand ngijoke ingcosi yami it's like yawo so ndiwishili lento is like ndiyigqithe kuyiba onye umuntu azagqithe kuyo yabo ngoba ngokulutsha lu is like yabo ngabantwana abancinci bayacisha sicisha amajita amaninzi yabo is like intwana ezininzi ziyacisha isikenziswa ngobani ngobhuti abadala bakwazi uba sibotha indlela bayekuse boy suphuma kanje ithi so yabo banika abantwana izinto bayekuse kuyosetyenzwa ina nazo into ethile projectini dithini akho line pha ilona nje it's like way 3 years luzoyenza uzenza lo 3 years kwenzeka iway kuzocisha uzobethwa uzokhamandela yabo awucingi background yakho usuyenzela iway for a fame yenzela iway bako kwini kuba kube background kulale kudliwe zama indlela nje ezophila apha emhlabeni. Okay layizo ungavala hayi mina ndicinga kwelami icala ndiset and nala ayingombuzo nelathuba bendikunike lona lento ba kuzame ucebisa ingathi kule mpendulo ubuyidlulisa usose watya konke pha wayidibanisa embizeni enye yavuthwa ke lo mbiza siphe ke ndicinga uba kwelami icala mna ndindonelisekile andani basiqhube siyivale na ngolhlobo kuba cinga uba ngoku ngelithuba masibe siyayivala uyabona mntakwethu noko bekumandi uhlala nawe wayicacisa mntanam kwi-episode yokuqala buyondlalile kakuhle wayibeka phansi wabacacisela abahlali kodwa ke banako ukuphikisa abanye bathini kodwa ke lobeva kwale noko at least kuzawuthi baza konela kodwa ngokuemva kwale ngohlobo ke masibe siyivala siyayivala kanjalo ke bantakwethu apha kulo mzi wenu wave besihleli no-echo ke bantakwethu sichazela ke ngebali lakhe bantakwethu kuba inguquko yena apha ebomini bakhe yenzeke kanjani bekumandi ke nani nizivele nabe nemibuzo noko hopefully imibuzo yenu ibe iyaphenduleka ke bantakwethu namhlanje khumbule use-New Wave Podcast hleli nolayizo kangangani umqadi uncwini ujolo Mphangoma uqengeba tholelo mthokazi namhlaba wangapheledi Frank lale semgqukebe kanye phambi kwezasikolo sikhulu kuthiwa yiNtsokotho boarding school kutsho kodwa mna manje bendiyaphuma ke ngolo hlobo don't forget to subscribe and also like and share thumelele nabanye ubabonise uba siyaroka la iNew Wave ngolhlobo mandibe ndiyaphuma ndithini yekelo mojo never end. It's inspirational, yeah, educational, conversational, yeah.